Live 99, un felis merdia, bon bini den bo espacio tan gusta di entrevista live. Ami ta Ibeth Ayubi. Un felis merdia tambe na nos televidentenan di Nos TV Canal 24. Manera mi a anuncia awe den e programa aki nos invitado señor Elvis Shinashu, e lider di Movemento di Pueblo Boneriano, MPB, cu nos ta bay combersa cune tocante di e referendum tambe. Nos ta den e siman di referendum, awe ta djamars, aki tres dia ta votacion pa e referendum entre si y no, y for di un comienzo nos sa tambe cu MPB a tene hasta un rueda di prensa caminda nan a vocifera tambe nan posicion den e referendum aki caminda cu MPB ta para pa vota si, p'esey nos invita señor Shinashu pa nos tende su motivacionnan tambe y desaroyonan den e ultimo dianan rumbo pa referendum. Señor Shinashu, danki pa acepta nos invitacion, feliz merdia na bo, bon bini a traves di Radio Live 99 y tambe a traves di Nos TV. Felis merdia Aymed y tambe felis merdia na tur cu ta scucha. De paso Aymed lo mi kier a felicita hinter pa cuminsa Reino Hulandes cu awe nos ta celebra Dia di Reino y de paso tambe mi kier a felicita mi señora pasobra awe nos a cumpli ocho aña casa. Pabien no. Danki, danki. Y tambe mi kier a felicita bario di Noord Saliña ke hecho ku nan ta selebrá Dia di Noord Saliña y tambe mi kier a selebrá of mi kier a felicita partido MPB ku awe a cumpli dos aña. Awe, exactamente awe. Awe exactamente. Awe ku ta MPB a dje sinku lanta. di december. Exacto, MPB a lanta dje sinku di december 2013. Wè. Pues ora ku nos a gana eleccion nos tabata tin solamente un aña komo partido di existencia. Ok, ke me aki rato tin un tiki tin un pida salu ku bolo of kiko ta? Nos ta Unda ben ku ku ta? kos den otro. Mi ta kere den bario di kunuku bieu. Ok, Elvis bo ta serka nos for di bia pasá bo a vosiferá kaba durante un rueda di prensa ku partido MPB ta pará pa sí i bo a motivá bo mes di kon boso ta pará pa sí. Kon ta ki situashon faltando tres dia pa referèndum? E situashon ta bai bon Aymet, nos ta sumamente kontentu e forma ku Como partido nos a biba e campaña ultimo tempo aki al caso, informa comunidad Boneriano, trata na aclara mas tanto cu por kico precies e ley aki ta encera, kico precies e pregunta ta y kico e consecuencia ta di vota si o no. Mi ta haña cu nos a haci un bon trabou como partido, pero tambe tur otro organisacionnan y otro partidonan cu parti di nan den e caso aki por ehemplo un UPB Ku a lanta i bisa ku nos ta un patriótiko konsistente ku sí ta kere den opshon sí, ta yudando e kousa, ta yudando e lucha pa nos keda den Hulanda i sigui drecha kosnan. Mi ta kere ku nos no ta kla, tin tres dia mas pa bai i mi ta kere ta importante pa awe, Aymed, pa mi ilustrá un bia mas, p'esei mi a bin ku mi laptop tambe, kiko e lei su título ta bisa. E lei su título ta bisa, Eilandsverordening, houdende bepalingen betreffende een te houden referendum over de staatkundige positie van het Openbaar Lichaam Bonaire. Pues e lei ta bisa bo ku ta un lei di referendum enkuanto posishon estatal di Boneiru. E pregunta mi sa af'e kabes, e pregunta ta bisa ku si bo ta di akuerdo ku e kontenido ku a duna na laso direkto ku Hulanda. Pues esei ta un pregunta estatal, dikon? Pasobra e kontenido di laso direkto ta na 2006 politikonan a firm'é ku Boneiru lo bira un entidat públiko i finalmente na na dies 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 Boneiru a bira entidat públiko. I ta bon pa remarká tambe ku den e lei tin un kos ku yama memoria di splikashon, anto den memoria di splikashon Aymet ta pará kiko ta nifiká vota sí i kiko ta nifiká vota nò. Si mi mira bon e ta skibi na papiamentu, Den kaso di un resultado afirmativo di e referèndum por konsiderá e resultado ei komo un spiklashon mas konkreto di e resultado di e referèndum tené na 2004. Kiko e lei ta bisa? Ku si bo vota sí, konsiderá ku entidat públiko ta un splikashon mas eksakto di bo eskoho di laso direkto di 2004 ku bo a hasi den e referèndum. E ta bisa aserka Si bo vota no, den kaso di un resultado negativo, pues pueblo a vota no di e referendum, lo por sigui kana e kaminda ku a inisiá. Si un manoria, si un mayoria di e votadónan no por haña nan mes den e hecho ku Bonaire a bira un entidat públiko di Hulanda, e ori. por organisá un di dos referèndum. Pues akinan e memoria di splikashon ta bisa bon kla, si bo vota nò, pueblo ta bisando yori ku nan no por haña nan mes den e hecho ku Boneiru a bira entidat públiko di Hulanda. Mi ta bai bèk na kuminsamentu di e lei. E título di e lei ta bisa Posishon Estatal di Boneiru. E pregunta ta ku bo ta di akuerdo ku e kontenido ka duna laso direkto ku Hulanda. Kontenido di laso direkto ta Entidat Públiko ka firma na 2006 i finalmente a bira na 2010. Pues ora bo bisa sí, bo ta aseptá ku bo ta keda den Hulanda komo entidat públiko, ora bo bisa nò, bo ta rechasá entidat públiko komo parti di Hulanda i ta bai rumbo pa di dos referèndum. Manera bo sa, e ta pará skibí tambe den e promé boletin a mèt di e komishon di referèndum. Mi tine mi dilanti aki tambe, boletin un ta bisa bon kla ku si bo, klaro ku por ta tambe ku awor den 2015, despues di a eksperensiá ku e integrashon ku bo a skohe por ta bo ke skohe algu otro ku bo a skohe den 2004, den e próksimo boletin nos lo para ketu den e diferensia entre integrashon i asosiashon liber i tambe duna mas informashon tokante esaki. Skucha bon kiko finalmente e boletin ki ta bisa. En breve bisa, integrashon ta nifiká ser parti di Hulanda i asosiashon liber ta nifiká un posishon propio den Reino den koperashon ku Hulanda pero ku mas outorisashon propio. P'esei ta nifiká ku e boletin ta bisa bo ki kaba ku si bo no a gusta integrashon, si bo no gusta ser parti di Hulanda, nos a kuminsá prepará bo ku e asosiashon liber ku yama Modelo Lubbers, ku e asosiashon liber ku diferente hende ta papia di dje ultimamente ku ta un pais outónomo ku bo ta bira manera Kòrsou ku minister president, ku gobernadó i mas ministernan kaminda ku bo ta sali fe Hulanda pero posishoná bo mes den statut, esei e boletin di referèndum ya a kuminsá prepará bo den e promé boletin. Awor ta tin tambe, pasobra nos a kòmbersá awe meinta tambe ku señor Ramosito Boy, nos a tende di un reunion ku tabata tin i kaminda a bini un raadsbesluit, anto den esaki Konseho Insular ta indiká klaramente ku si bo vota sí, kiko nan ta tradusié p'e, si bo vota nò, kiko ta wòrdu tradusí p'e. Bo sa, Ahmed? Bo tambe, bosnan a bandoná reunion. Dikon bosnan, dikon bosnan a bandoná reunion, Elvis? Nos a bandoná sala, Ahmed, pasobra kòrda ku e koalishon aki a pasa un moshon un par di siman pasá den Konseho Insular pa purba hasi meskos, pa purba di duna nan propio interpretashon di kiko ta nifiká sí i nò fuera di loke ku tin pará den lei. Ora lei ta pará riba tur kos. Nan ker a krea un moshon ku ta un deseo i pidi Bestuurscollege ku firma di gezaghebber pa manda un boletin kas pa kas i splika ku vota nò no ta nifiká rechaso di entidat públiko. Bo mes a mira komo a kaba lesa for di e lei ku ora bo vota nò ta nifiká ku bo a rechasá entidat públiko komo parti di Hulanda. Nos a manda un karta komo MPB largu pa gezaghebber di kuater página i finalmente nos a asta bisa gezaghebber si e ehekutá e moshon aki esei ta nifiká ku e ta hasiendo trabou di e komishon, esei ta nifiká ku e ta dunando informashon ku no ta korekto i nos komo MPB lo kuminsá duda den su integridat. Ayer anochi sintá den reunion Eury Numa, gezaghebber, a kontestá un karta ku a reunion a kuminsá kaba, ma mira un karta drenta kaminda ku e ta bisa koalishon ku e no ta bai duna gehoor na e moshon ei. Tòp gezaghebber, pero poko lat pasobra reunion a kuminsá kaba. Einan bo a mira ku e koalishon diripiente a pone un agenda èkstra di bisa ku nan tin un dokumento aki pa duna splikashon di kiko ta nifiká sí i nò. Ya nos sa kaba kiko wega i ta ku un raadsbesluit lo bini, pasobra un raadsbesluit ta nifiká ku gezaghebber tanten ku e kontenido di e raadsbesluit no ta bai kontra, ku bo no ta falta kontra lei, e ora di gezaghebber no por keda sin publik'é. Politik, e koalishon aki por disidí di pone kual kontenido ke ke. Anto si e kontenido, anke e kontenido di e raadsbesluit ei bai kontra e kontenido di loke ta pará den lei, gezaghebber mester publik'é tòg. Esei a pasa. E raadsbesluit ei a pasa ayera ku sinku voto na fabor i sero kontra pasobra MPB a bandoná sala pasobra m'a kuminsá haña walben stoma ei mèt. Dikon sinku? Ta seis nan ta? Bon ta tin uno ku no a bini. Dòkter Esther Bernabela por ta a hole ke weganan aki te wòrdu hungá, e no ni presentá. Pues nos komo MPB tambe a bandoná sala ora nos a mira e intenshon de koalishon aki ku nan ke obligá gezaghebber pa firma un dokumento kaminda nan ta duna interpretashon di si ku no. Ta importante met pa mi laga bo tende algu ku m'a skibi awe mente riba Facebook. M'a bisa pueblo saka bo som. Saka bo som pa loke ke koalishon aki ta hasiendo. Nan ta perdiendo rèspèt na diferente persona i institutonan. Nan ta kuminsá pèrdè rèspèt na Konseho Insular mes den su totalidat pasobra nan mes ta bai kontra di e nifikashon di loke ku ta pará den lei di vota sí òf vota nò. Nan ta bai kontra un pober gezaghebber i un griffier obligá nan firma un raadsbesluit ku nan sa muchu bon ku e dokumento ei tin informashon manipulativo. Nan ta bai kontra e pober komishon di referèndum ku ta hasiendo trabou imparsial. Awor aki nan ta haña nan obligá, pasobra den dokumento bisa ku nan mester skucha di e raadsbesluit aki, komishon ta haña obligá o di saka su konklushon o bai duna informashon partidista. Nan ta bai, mi ta kere falta rèspèt tambe ku pueblo boneriano komo votadó. Kòrda, abo tambe ta lesa e lei na kas i nan ta bisa bo, nò, ta loke ku bo lesa bo tin ku komprondé, ta loke ku nos manda bo komprondé por medio di e raadsbesluit aki bo tin ku komprondé, bo tin ku obedesé. I por último, mi a bisa ku Nashonnan Uní tambe komo protektor di outodeterminashon ta falta rèspèt kuné pasobra e título di lei ta di outo ta di struktura estatal, posishon estatal di Boneiru, e ta mishi ku outodeterminashon, pero internashonalmente ora ku e raadsbesluit aki yega Nashonnan Uní, nan ta mira ku un wega wòrdu hungá via di un raadsbesluit pa bisa komunidat boneriano, no, anke ku e lei ta di un kachó, Mir'é komo un push. Pero señor Shina Shumi ke bay bek riba e reunion. Reunion di kiko ta ta precies? Over di kiko e reunion tabata ta ayera? E tabata un reunion di tercer cambio di presupuesto. Esey tabata Cada riba agenda cuartal. normal? Si. Anto bosan tabata, pero bosan a firma presentielijst, toch? Exacto. Pero loke bo mester tene cuenta cune den cada reunion, cada ken por bini cu mocion o un raadsbesluit. Na e momento bo ta gewoon bini cune, bo ta bisa gezaghebber of griffie, Bo tin un moshon òf raadsbesluit aki bo ke pas'é i na e tomo di desishon pa loke ta regardá e terser kambio di presupuesto, e agendapunt aki a subi i nos a mira e intenshon i nos a haña igualmente stoma i mèt nos a bandoná sala. Pero si bo bandoná e sala sin vosifer'é dor ku bo a firma e presensielijst, ta bira ku unánimamente tòg ba partisipá na dje? No, Pasobra si no bo unánimamente. mester a vota kontra, tòg? Eksakto. Bo por dikon bo no a keda anto vota kontra dje tòg? Si No, bo no pasobra den. mi no ke ni vota kontra un kos ku ta asina mahos. Mi no ke tin duna e honor na un dokumento manipulativo mahos i fis asina Aimet pa mi vota kontra dje. Mi no ke ni mir'é. Ta manera Aimet, bo tin un hende ku bo sa adelantá, bo no ke ni bini bo studio pa bo entrevist'é. Pues bo no ke bini pa e drenta porta di bo studio. Bo, ami tin e Bo ke pa proble- nan ten'é afó. No, pero ami sin tin e problema. Ah, no, mi Seka sa. mi tur hende tin mag bini Ah, studio. ok, ok. P'esei mes mi ta duna libertad tambe na si i na no pa trese nan puntonan dilanti pasobra mi ta kere ta hopi importante pa pueblo di Boneiru por tin un mihó informashon i bista di kiko ta bai vota djabièrnè awor. Bo seka nos sin tin agenda skondí. Ma komprendé. Aimet, den e raadsbesluit ei nan komprendé un kos bon. Mas skibié riba Facebook mi a tambe Tur hende por bai mir'é. M'a pone shete punto aimet ku mi ta haña ku ta importante pa pueblo boneriano sa. E raadsbesluit aki ta duna instrukshon na e komishon di referèndum i lo demas kon nan mester interpretá lei. Di dos, nan ta bisa e komishon di referèndum pa no duna informashon robes, pa no hinka Konseho Insular lesa koalishon su kara na bèrgwensa. No laga nan kara na bèrgwensa. Di tres, Nan ta bisa ku e kontenido di laso direkto no ta loke ku e lei ta bisa, esta ku e lei aki ta di struktura estatal. Nan ta bisa serka ku e kontenido di laso direkto ta loke ku ta skibí den e rapòrt di evaluashon spis, ku no ta bèrdat. Di sinku, nan ta bisa ku pueblo vota sí, gobièrnu no ta bai hasi nada ku e rapòrt di evaluatie spis. Anto di seis, nan ta bisa ku pueblo vota nò, Gobièrnu lo bai renegoshá e kontenido di laso direkto i shete ku vota nò. no ta nifiká ku pueblo a rechasá entidat públiko komo parti di Hulanda. Manera mi mes a kaba bisa wori, e ta pará den lei den memoria di splikashon ku si pueblo vota nò, nan a rechasá entidat públiko komo e struktura den Hulanda i por último Aimet esaki ta echa riba bolo ma pone ku vota nò ta nifiká ku e struktura estatal aktual mester wòrdu ahustá o kambiá. Esei ta pará den e Raadsbesluit i esei ta un dokumento manipulativo kaminda e koalishon aki ku mes a krea un lei, ku mes a pasa un memoria di splikashon ta bisa pueblo tene ki ata un lei di un kachó aki pero no mir'é komo un kachó, mir'é komo un pushi pasobra nos ta bisa bo ku bo tin ku mir'é komo un pushi. Ok. Promé ku nos klausurá pasobra un djis aki ta deporte tambe. Señor Shinashu, pa loke ta trata henter e situashon ku a presentá aki nan ayera tambe ta tin rueda di prensa di gezaghebber, bo por a skuch'é aworati. E asuntu tambe di volmacht a bolbe bini na diskushon i tabata tin pregunta di parti di prensa, nos mes tambe, tokante di henter e asuntu aki, pero tòg a bai di akuerdo atrobe ku e asuntu di volmacht. Nos ta sumamente preokupá, Aimet. Nos komo frakshon di MPB a pasa un moshon den Konseho Insular un par di luna pasá. Naturalmente bo sa ku UPB i Demokrat a bai di akuerdo kuné, pues e moshon aki a pasa unánimamente ku nuebe miembro. Pa nos sorpresa den e lei aki di referèndum ta pará ku ta bai hasi uso mas tantu posibel di e kieswet aktual, pues en prinsipio volmacht ta den, pero e lei ta bisa mas tantu posibel lo hasi uso di volmacht i e lei aki, oh sorry, di e kieswet, e lei aki ta un lei lokal, pues nos por tuma e desishon di bisa ku anke ku nos ta hasi uso di vol di e kieswet, nos no ta hasi uso di e parti di onderhandse volmacht. Onderhandse volmacht ta nifiká ku e karchi di vota bo ta skibi ariba dje i bisa un otro hende vota pa bo. Loke nos kier hasi ta mantené e parti di volmacht schriftelijk ku bo no por vota pasobra bo no ta presente na Boneiru òf bo ta malu, bo por manda un karta spesial i laga un otro hende vota pa bo. Lamentablemente e koalishon aki no kier a tende di esei i nos komo MPB a harma un ekipo undercover, nos tin nos lo tin hopi hende riba dia di referendum djabièrnè aki sakando potrèt i nos a hür un drone ku den sierto barionan ku nos sa ku hendenan a para na rei den elekshon ka pasa aki pa tuma plaka i pa tuma kosnan pa nan karchi di voto vota, nos lo zòrg pa e biaha aki e drone lo ta na laira pa filma e tipo di aktonan bochornoso aki i nos lo zòrg pa via nos telefon diferente hende filma i saka potrèt di hendenan ku nos ta sospechá ta kumpra voto òf bende voto i nos lo post nan online mesora pa henter mundo mira. Pero si bo bai hasi esaki, bo ta anunsiando e ora ki souiso nan ta bai defende nan mes di otro un forma e ora ei. Nan lo tin ku defende nan mes, pero a lo menos m'a alertá. Nos komo partido ta para pa transparensia. Mi ta bisa bo delantá kiko nos te hasi. Paso despues di e referèndum aki, Ministerio Públiko ora ke mira tur e potrètnan i filmamentonan riba Facebook, mi ta spera ku si nan mira un kos straño, paso nan ta ami pa bisa ke kos ta straño. Mi ta kere ke kos ta straño. Ta na nan pa hasi algu ke kos ku nan tambe ta mira i segun nan ta straño tambe. Pa nos klausurá, bo ta haña lamentabel e direkshon tòg ku e referèndum ke a bai den dje. E referèndum aki ta kompletamente kontaminá i bo tin hendenan ifó kompletamente bruá ku nan no sa ku nan tin ku vota ni sí ni no. Lamentablemente mi ta kompartí e idea ku bo, p'esei nos a bisa for e kuminsamentu ora ku ta trata e lei pa kambia e pregunta pa e ta mas al kaso i mas konsiso. E koalishon aki no ke tende. Dikon? Pasobra e koalishon aki tin un agenda skondí. E pregunta ta un pregunta polítiko, a bistió un bachi di lei i a present'é na pueblo i bo mira te awe ta purba di duna e lei, e pregunta, e kontesta, e konsekuensia di vota sí i no ta purba dun'é un propio interpretashon por medio di un raadsbesluit i tende bon ku firma di un pober gezaghebber riba dje, ku firma di un pober griffier lo partié. kas pa kas pa bisa gezaghebber mes a bisa kaminda ku e pober gezaghebber no tin nada di aber ku e kos aki. Mi ke bisa bo bon kla si ku nos ta konsimpiando nos karta komo MPB pa bolbe alertá gezaghebber pa pidié pa destruí e raadsbesluit aki ku ta bai kontra di kontenido di e lei di referèndum i nos lo brèng, mi ta bisa, sterk en twijfel su parti di integridat ku e no duna su opinion riba kontenido di e raadsbesluit aki. Raadsbesluit aki ta un desishon polítiko, pero mi ta haña ku koalishon ta manipulando asta nos amigu gezaghebber, asta nos amigu griffier pa pone firma bou di un kos polítiko. Anto esei nos ta kondená komo partido MPB i nos lo manda e karta aki tambe pa representante di Reino i nos lo mand'é Hulanda tambe, Eerste Kamer, Tweede Kamer, Kiesraad i Raad van State pa nan ta na altura pa e tipo di kosnan mahos ku ta sosodé akinan ku ta kuminsá parse loke nan último a pasa na Venezuela ku nos amigu Lopez segun mi Leopoldo. Mi ke klausurá, mi por keda sin puntra bo, mañana nos a buta e debate, Ba zeg af, bo ta bon por bini. Kon Bo bini sa, bo no por tei? Aimet, mi no kier a bini pasobra nos komo partido a bisa laga nos distanshá un poko mas for di e parti di referèndum, sigur pa ku partinan di debate. Den un debate mi ta haña n'e momentonan aki mes debate di ekspertonan ku tin konosementu amplio ku hende sa ku nan no ta polítiko. Ora ku ami ta sintá ta defendé kousa di referèndum. Anke ku mi ta lesa lei, tin hende fo ta bisa, No, ta paso mi ta gusta Elvis, paso mi ta MPB, mi ta sera mi orea. Pero si tur hende imparsial ta sintá, nan orea ta hanchu abrí i nan por, la mi yam'é, gara e informashon na un manera mas ophetivo i finalmente nan por vota segun nan konsenshi. Aweró, si ami mi sinta i papia mi kos, o un otro hende ifó Bin sinta, bin papia su kos, hendenan ta e vota a base di simpatia tambe. I mi kier a kita e parti di simpatia for di e referendum aki, paso nos no ta na un elekshon. Referendum ta kos di tur hende, ta kos di pueblo boneriano, ta bo futuro. P'esei nos ta urgi henter pueblo boneriano pa bai vota i naturalmente nos ta pidi bo pa vota si pa keda den Hulanda i sigui drecha kosnan ku e rapòrt di evaluatsie manera palabrá 19 di yüni por medio di diputado Edse Winklaar i tambe Hulanda ka firma i bisa ku ora e rapòrt di evaluatsie spis ta kla lo bini un dokumento di implementashon i esei kabinete hulandes lo tuma un desishon riba dje esei ta nifiká nan lo pone sèn disponibel pa remediá tur e dolónan ku nos tin aktualmente na Boneiru. Señor Shinashu danki pa bo tempu y nos lo conversa rumbo pa referendum. Semper na ordu. Feliz Danki. atardi. Esey ta Elvis Shinashu, lider politico di MPB, Movimento di Pueblo Boneriano, cu nos a papia cune awe den entrevista live. Ami ta Imeta Yubi. Nos ta bay clausura cu casnan comercial. Prepara bo pasobra Deporte 99 tambe ta na caminda despues di e break aki.